מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"ה עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די דריטע שורה פון אויבן. איז אויפן פריערדיגע עמוד האבן מיר געהאט שוין א מימרא פון רב אמי מיט רב אסי, און די גמרא גייט יעצט ברענגען נאך א פסוק וואס זיי האבן גע'דרש'נט. די פסוק זאגט אונז דאגה בלב איש ישחנה. און אויף דעם זאגן זיי רב אמי ורב אסי חד אמר, די וועג וואס מען דארף עס ליינען איז יסיחנה מדעתו, דאס מיינט יסיחנה, נעם די דאגה וואס דו האסט דא אין קאפ, און פארגעס דערפון, פאק עס אויף א זייט, דו פארשטייסט, ס'איז דא א באשעפער אויפן וועלט, ס'איז דא איינער וואס פירט די וועלט, לייג די דאגה אויף א זייט און טראכט נישט דערפון. וחד אמר, ישיחנה לאחרים, און אנדערע זאגן ניין, שמועס עס אויס צו א צווייטן. אסאך מאל א מענטש האט א דאגה אויפן הארץ און ער קומט צו א חבר, ער שמועסט זיך אויס, ער פארציילט אים, און אז אמאל דער חבר זאגט אים אה, ס'איז גארנישט אזוי געפערליך, קען זיך אן עצה געבן, טו אזוי, טו אזוי, וואס דו קוקסט אן פאר א ריזיגע בארג, ס'איז א קליינע זאך, אסאך מענטשן גייען דאס אדורך, און פאר דעם ישיחנה לאחרים. און פאר דעם אנדערע זאגן, דאס מיינט צו זאגן, אז האסט די דאגה, איינמאל דו האסט אויסגעשמועסט צו א צווייטן, ישיחנה מדעתו, דעמאלטס קענסטו עס אוועקלייגן פון דיין קאפ, און האסט עס אדורכגעמאכט, האסט עס געפראסעסט, קענסטו אוועקלייגן די דאגה. נאך א פסוק, ונחש עפר לחמו. לכאורה דארף מען דא פארשטיין די נחש, נאר עפר איז לחמו? נאר עפר איז א זאך וואס ער עסט? ער עסט אסאך מער זאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא רב אמי ורב אסי חד אמר אפילו אוכל כל מעדני עולם טועם בהם טעם עפר. די קללה וואס די נחש האט באקומען איז, וואס ער זאל נאר פרובירן, וואס ער זאל נאר ארייננעמען אין מויל, די בעסטע זאכן, די טעם פון דעם וועט אייביג זיין עפר. וחד אמר, אפילו אוכל כל מעדני עולם, אפילו ער זאל עסן די געשמאקסטע די בעסטע זאך, אין דעתו מיושבת עליו עד שיאכל עפר. ער וועט מוזן אויכעט עסן עפר. כדי זיך צו בארואיגן, עט ער מוזן עסן עפר. אבער אוודאי קען ער עסן אנדערע זאכן אויכעט. דאס זענען דא די צוויי פשטים. אויף דעם לייגט די גמרא צו, תניא, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, אז אמר רבי יוסי, בוא וראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. די מידה פונעם אייבערשטן איז נישט אזוי ווי א מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, א מענטש, מקניט את חברו, אז ער האט פיינט זיין חבר, ער וויל אים דא עפעס אפטון, יורד עמו לחייו, ער וועט גיין מיט אים עד הסוף, ער וועט מאכן זיכער ער וועט פארלירן זיין פרנסה, וואס מער קען ער אים קאלע מאכן וואס בעסער. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, דער אייבערשטער איז נישט אזוי. קילל את הנחש, ער האט טאקע געשאלטן די נחש, און ער האט געזאגט פאר'ן נחש זאלסטו וויסן, וואס דו גייסט נאר עסן, עט האבן דעם טעם פון עפר. און מיט דעם האט ער געזאגט פאר די פאר די נחש, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, אלעס עט זיין עפר, און דו וועסט קיינמאל נישט קומען בעטן צו מיך פאר עסן, ווייל עסן עסטו האבן גענוג, ווייל אלעס taste ממילא די זעלבע. אבער דורך דעם איז בעצם אויך אויסגעקומען א ברכה, אז הגם דער אייבערשטער האט אים געזאגט איך וויל דיך נישט האבן איך שטופ דיך אפ איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, אבער נאכאלץ האט אים געגעבן די ברכה אז עולה לגג מזונותיו עמו, און למעשה ער גייט אויפן דאך טרעפט ער דארטן ווייל וואס ער עסט האט ממילא די זעלבע טעם, יורד למטה מזונותיו עמו. זעט מען דא די מידת הקדוש ברוך הוא, אפילו האט איינעם געשאלטן, אבער נישט עד הסוף, ער מאכט נאך זיכער אלץ אז זיין עקזיסטענץ זאל קענען בלייבן, ער זאל קענען לעבן, זאל קענען זיך אדורכפירן דאס לעבן. און דאס איז אוודאי א מענטש דארף זיך לערנען, אפילו א מענטש האט אמאל עפעס א שוועריקייט מיט זיין חבר, מען דארף גיין אין דרכים פונעם אייבערשטן. נאך אזא משל זעט מען, קילל את כנען, כנען איז געווען א קינד פון חם, א זון פון נח, זיי האבן דאך געהאט דארטן די מעשה מיט נח, איז נח האט זיי געשאלטן אז כנען העט אייביג פאר זיין א עבד, איז בעצם דאס א מורא'דיגע קללה, פון די אנדערע זייט, אוכל מה שרבו אוכל, ושותה מה שרבו שותה, א עבד, ער איז טאקע א עבד, אבער דאס האט ער יא, זיין עבד, זיין רבי, זיין האר דארף אים שפייזן, וואס דער רבי עסט געט ער פאר אים אויכעט, דאס הייסט ער לאזט אים נישט סתם אויפן וועלט, נא, דו ביסט א עבד, איך וויל דיך נישט הערן. ניין, דו האסט טאקע דיין קללה, פון אנדערע זייט איז דאס א ברכה אז זיין פרנסה וועט ער האבן. זעלבע זאך זעט מען אויך קילל את האשה, ער האט געשאלטן די פרוי דם נידה, טומאת לידה, אבער הכל רצין אחריה, פון די אנדערע זייט, הכל רצין אחריה. און נאך א זאך, קילל את האדמה, די אייבערשטער האט געשאלטן די ערד, וקוץ ודרדר יצמיח, דאס הייסט, ער האט געשאלטן די ערד, אבער נאכאלץ, הכל ניזונין הימנה, פון דארטן דאך קומט ארויס די פרנסה. זעט מען אייביג די צוויי זייטן, פון איין זייט האט ער געגעבן א שעלטונג, פון די אנדערע זייט האט ער געמאכט זיכער אז ס'איז דא א ברכה אין דעם אויכעט. איז די גמרא גייט יעצט צוריק צום מן, שטייט אין פסוק דארטן, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, אידן האבן complained, און זיי האבן געזאגט זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, רב ושמואל חד אמר דגים. איינער זאגט זיי מיינען טאקע די פיש, די פיש וואס מען האט געגעסן דארט אין מצרים, מיר געדענקן דאס, מיר בענקן זיך, דא האט מען נאר די מן, מיר ווילן עפעס בעסערס ווי דאס. וחד אמר עריות, און איינער זאגט ניין, די עריות וואס איז געווען מותר צו זיי, וואס דעמאלטס איז נאך געווען פאר מתן תורה, האבן זיי געהאט געוויסע עריות וואס זיי האבן יא געמעגט, און אויף דעם האבן זיי זיך באקלאגט, יעצט מען האט די תורה, דאס איז שוין אסור אויכעט. זאגט די גמרא אזוי, מאן דאמר דגים, דכתיב נאכל, שטייט פשוט אין פסוק נאכל, נאכל מיינט דאך לשון אכילה, פארשטיי איך זייער גוט מען רעדט דא פון פיש. און מאן דאמר עריות דכתיב חינם, וואס פשט חינם? ס'קען דאך נישט זיין די פיש האבן זיי באקומען בחינם פון מצרים, אלא מאי ווען ס'שטייט חינם באציט זיך עס אויף עריות. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, ולמאן דאמר עריות, לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן עריות, הא כתיב נאכל. איך פארשטיי די ווארט יעצט חינם, אבער וואס מיטן ווארט נאכל? נאכל מיינט דאך עס געגעסן. ווי קומט עריות צו עסן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, לישנא מעליא נקט. ער האט געזוכט א לשון נקיה, באציט ער זיך מיטן לשון אוכל, אבער אוודאי מיינט עס נישט אכילה, נאר ס'מיינט טאקע עריות. דכתיב אזוי ווי זעה פון א אנדערן פסוק, אכלה ומחתה פיה, ואמרה לא פעלתי און, אז די פרוי, זי האט מזנה געווען, און זי האט זיך אפגעווישט, ואמרה לא פעלתי און, כאילו זי זאגט איך האב גארנישט געטון, זעט מען אויך דא די ווארט אכלה, דאס איז א ווארט פון עריות. ולמאן דאמר דגים, לפי די מאן וואס האט געהאלטן דגים, מאי חינם, זיי מסביר די ווארט חינם, צו זאגן מצרים האבן געגעבן חינם קען דאך נישט זיין. נאר ענטפערט די גמרא, דהוה מייתן להו מהפקירא, אז זיי האבן באקומען דארטן די דגים פון די הפקר'דיגע פלעצער, דאמר מר, כשהיו ישראל שואבין מים, ווען אידן האבן זיך דארטן שואב געווען מים, הקדוש ברוך הוא מזמין להם בתוך המים דגים קטנים בכדין, האט דער אייבערשטער געמאכט זיכער אז ס'פאלט אריין אביסל קליינע פישעלעך דארטן, און דורך דעם זאל מען זיין כח זאלן עס קענען עסן, צו די פרויען האבן עס אויסגעטיילט צו די מענער, איז זעה איך דארטן אויך אז עס איז געווען דגים, און עס איז טאקע געווען בחינם. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר דגים, פארשטיי איך זייער גוט, אבל עריות לא פירצו בהו, אין עריות זענען זיי טאקע נישט געווען פירצה, ס'הייסט זיי האבן אכטונג געגעבן, ס'נישט געווען קיין עריות דארטן, זיי האבן זיך געקלאגט פיש האבן מיר געהאט, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט היינו דכתיב דא שטייט טאקע די פסוק אין שיר השירים, גן נעול אחותי כלה. אז שיר השירים לויבט דארטן כלל ישראל ווען זיי זענען געווען אין מצרים, איז געווען אזוי ווי א גן נעול א פארמאכטע גארטן, דאס הייסט נישט געווען קיין עריות דארטן. אלא למאן דאמר עריות, נאר לפי די מאן דאמר אז ס'איז יא געווען דארטן, מאי מעיין חסום, די פסוק זאגט אונז דארטן און לויבט כלל ישראל ס'איז געווען א מעיין חסום, חסום, וואס די חסום וואס איז געווען דא צוגעמאכט, זאגסט ס'איז יא געווען עפעס דא עריות. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהנך דאיסורין לא פירצו בהו. אוודאי קיין עריות זאכן וואס מען האט נישט געמעגט דאס איז נישט געווען אין מצרים. וואס איז יא געווען איז פאר ס'איז געווען תורה האבן זיי געהאט נאר די דינים פון בני נח און געוויסע ערוות איז געווען מותר און יעצט נאכדעם שטייט נאך מתן תורה האבן זיך באקלאגט און אויף דעם זאגט די פסוק זאלסטו וויסן דאס איז טאקע זכרנו את הדגה דאס הייסט מיר געדענקען נאך וואס איז דעמאלטס געווען מותר און יעצט איז עס שוין אסור. זאגט די גמרא למאן דאמר עריות, היינו דכתיב וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו, פארשטיי איך זייער גוט וואס איז דאס וישמע משה, כאילו אז משה האט געהערט אז די עולם וויינט דארט למשפחותיו, פארשטיי איך וואס מיינט דאס, על עסקי משפחותיו, שנאסרו להם לשכב אצלם, אז פארדעם איז געווען זאכן וואס איז געווען מותר, און יעצט שוין מער נישט מותר. אלא למאן דאמר דגים, נאר לפי דעם מאן דאמר וואס רעדט דארט פון דגים, מאי בוכה למשפחותיו, וואס איז געווען דארטן די מעשה? בוכה למשפחותיו? כ'פארשטיי אז ס'איז געווען משפחות וואס האבן זיך געדארפט סעפערעיטן, ס'איז געווען משפחות וואס מ'האט געוואלט מאכן שידוכים מ'האט מער נישט געקענט, ס'איז דא א תורה, די עריות האבן זיך געטוישט, מ'איז נישט קיין בני נח. אויב אויב רעדט מען סתם פון די פיש, וואס איז געווען דא די בוכה למשפחותיו? אויף דעם ענטפערט די גמרא, הא והא הואי. אפילו דער וואס זאגט אז ס'איז געווען דגים, איז מסכים אז דער חלק פון די פון די עריות וואס איז געווען מותר פארדעם און יעצט שוין אסור, האט זיי געשטערט. איז זכרנו את הדגה רעדט זיך טאקע פון פיש. די פסוק וואס זאגט אונז דארט מ'רעדט בוכה למשפחותיו, איז דאס האבן זיי אויך, ס'האט זיי געשטערט אז ס'איז געווען זאכן וואס איז געווען מותר ביז אהער און יעצט שוין מער נישט מותר. זאגט די פסוק ווייטער, את הקישואים ואת האבטיחים, זיי האבן געזאגט דארטן זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, און די פסוק זאגט אונז ווייטער, את הקישואים, זיי האבן זיך דערמאנט די קיוקאמבערס וואס זיי האבן געהאט דארטן, אבטיחים זענען געווען די מעלאנס, ואת החציר איז ליק, בצלים איז די אניאנס, ואת השומים איז איז די גארליק, איז אויף דעם דערמאנען זיי זיך קוק דאס האבן מיר געהאט אין מצרים און דא האבן מיר דאס נישט, די קנאבל האבן מיר מער נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא, רב אמי ורב אסי חד אמר, טעם כל המינים טעמו במן. ווען מ'האט גענומען דאס מן, יעדע זאך וואס מ'זאל נאר טראכטן, איך וויל מיין מן זאל טעיסטן פון דעם, האט מען געהאט דעם טעיסט, וואס מ'זאל נאר האבן אינזין, דאס האט מען געקענט האבן. אבער טעם חמשת המינים הללו לא טעמו בו. אבער די פינף זאכן ווי דער פסוק זאגט אונז, דאס האבן זיי נישט געהאט, און דאס האט זיי געשטערט. און פארוואס האבן זיי עס טאקע נישט געהאט? פארוואס וויבאלד דאס איז שווער פאר א פרוי וואס איז טראגעדיג, א מינקת איז עס שווער פאר דיי, און פאר דעם די טעם האט מען נישט געקענט האבן אין די מן. וחד אמר איינער זאגט ניין, טעם כל המינים טעמו, טעמן וממשן, נישט נאר אז בשעת ווען מען געגעסן דאס מן האט מען געקענט אינזין האבן איך וויל טראכטן פון דאס און איך גיי האבן דעם טעם, נאר די ממשות, די טעקסטשער איז אויך געטוישט געווארן. אויף איינמאל טעיסט עס און די טעקסטשער איז געווארן צו וואס מען האט געהאט אינזין, וואס מען האט געטראכט דערפון. אבער הללו די פינף זאכן, טעמן דאס האבן זיי יא געהאט, דעם טעם, דאס האבן זיי געהאט, ולא ממשן. אבער די ממשן, די טעקסטשער באקומען פון דעם, פון די מעלאן, פון די קיוקאמבער, בצלים, דאס אלעס האבן זיי נישט געקענט האבן. זאגט די גמרא ווייטער, והמן כזרע גד לבן, די פסוק זאגט אונז, ויקראו בית ישראל את שמו מן, והוא כזרע גד לבן וטעמו כצפיחת בדבש. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כזרע גד לבן, אמר רב אסי זאגט רב אסי, עגול כגידא, ס'איז געווען רינדיג אזוי ווי קאריאנדער, דא איז א בילד פון קאריאנדער אזעלכע רינדיגע באליס איז געווען, אבער די פארב איז געווען ולבן כמרגלית, געווען אזוי ווייס אזוי ווי מרגלית אזוי ווי א פערל. תניא נמי הכי גד שדומה לזרע פשתן בגבעולים, אז ס'איז ענליך ווי די זרע פשתן פון אויבן די אלע קערנדלעך ווען זיי זענען נאך אינעווייניג אין די גבעולים, אין די שטעקענע זעט מען אזא רינדיגע באלי. און דאס איז אויך די זעלבע זאך ווי די מן האט אויסגעזען אזעלכע קליינע רינדיגע באליס. אחרים אומרים, אנדערע זאגן, גד שדומה להגדה שמושכת ליבו של אדם, אזוי ווי אגדתות וואס ס'שלעפט א מענטש, ס'איז געשמאק, די זעלבע זאך איז אויכעט כמים, אזוי איז אויכעט דא אויכעט, ווען מ'האט געגעסן די מן ס'געווען א געשמאקע זאך, מ'האט געמאכט אפעטיט צום קענען עסן. תניא אידך, אנדערע זאגן גד שמגיד להם לישראל אי בן תשע לראשון, אי בן שבע לאחרון. א פרוי וואס גט זיך, נארמאל כדי זי קענען חתונה האבן, דארף מען ווארטן בעצם דריי חדשים. פארוואס דארף מען ווארטן דריי חדשים? ווייל קען זיין אויב זי איז שוין טראגעדיג און זי האט זיך יעצט גע'גט, שפעטער גייט ווערן א קינד געבוירן נאך ניין חדשים, אויב האט זי חתונה גלייך מיטן צווייטן מאן, נאכדעם וואס זי געענדיגט נאכן גט, איז בעצם האב איך דא א קינד, איך ווייס נישט באלאנגט די קינד נאך צום פריערדיגן, אדער ניין דאס פון די נייע מאן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די די מן איז מגיד להם לישראל, אי בן תשע לראשון, די קינד וואס איז יעצט געבוירן, איז דאס נאך פון די פריערדיגע מאן, אי בן תשע לאחרון, אדער ניין דאס איז נאך בן תשע לאחרון דאס באלאנגט שוין צום צווייטן, פארוואס? מיר ווייסן דאך אז יעדן איינער האט דאך באקומען עשירית, א עומר האט יעדער איינער באקומען, און אויב אזוי עומר לגולגולת, עמיר זעהן דא ווי קומט אן דאס עסן פאר דעם קינד, קומט עס אן צום ערשטן מאן, ווייסט מען דאס נאך זיין קינד, קומט עס צום צווייטן מאן, ווייסט מען דאס פון די נייע מאן. לבן, וואס הייסט כזרע גד לבן? לבן שמלבין עוונותיהן של ישראל, אז ס'מאכט ריין די עוונותיהם של ישראל. ווען א מענטש ווייסט אז ער איז אנגעוויזן א גאנצע צייט צום באשעפער, אפילו דאס איז באמת די מציאות, נאר א מענטש פארגעסט זיך, ער גייט אן מיטן לעבן ער פארגעסט זיך. אבער דא יעדן טאג וואס מען דארף נאכאמאל דאווענען און בעטן, איך דארף האבן עסן פאר מארגן, איך דארף האבן די מן מארגן, ווער זאגט ס'גייט מארגן נאכאמאל קומען? איז וויבאלד מען דארף האבן די קאנעקשאן צום אייבערשטן, איז אטאמעטיקלי האט מען מער אכטונג געבן, וואס טו איך דא? איך דארף דאך צוקומען א גאנצע צייט, יעדע שריט און טריט האט מען געוואוסט אה, מארגן, אז איך קען מיר נישט אויפפירן ווי עס דארף צו זיין, וועל איך נישט האבן קיין עסן מארגן. איז פאר דעם שמלבין עוונותיהן של ישראל. תנא רבי יוסי אומר, כשם שהנביא היה מגיד להם לישראל מה שבחורין ומה שבסדקין, אזוי ווי דער נביא, א איד קומט צום נביא און ער בעט אים, וואס איז מיין תכלית אויפן וועלט, ווי גיי איך פאלש, איז דער נביא קען אים פונקטליך מסביר זיין ווי דו שטייסט אויפן וועלט. די זעלבע זאך איז אויך כך המן מגיד להם לישראל מה שבחורין ומה שבסדקין, אזוי אויך די מן, דורכן מן קען מען זען פונקטליך וואס טוט זיך ביים מענטש. כיצד? שניים שבאו לפני משה לדין, צוויי קומען פאר משה רבינו צום דין, זה אומר דער זאגט, עבדי גנבת, ראובן טענה'ט צו שמעון, מיין עבד האסטו גע'גנב'עט, וזה אומר ניין, אתה מכרת לו, פארקערט דו האסט מיר פארקויפט, שמעון זאגט וואס עפעס? איך האב אים געקויפט, ס'איז מיינס. אמר להם משה לבוקר משפט, לאמיר ווארטן אויף מארגן, למחר אם נמצא עומרו בבית בבית רבו ראשון, אויב מען טרעפט די עומר פון די מן ביים נאך ביים ערשטן האר, פיין ווייסטו בידוע שזה גנבו, ווייסט ער האט אים גע'גנב'עט, געב אים פליז צוריק, ווייל אויב נישט פארוואס וואלט די פארוואס וואלט די מן געקומען צום ערשטן באלעבאס? אם נמצא עומרו בבית רבו שני, אויב קומט עס אן בבית רבו שני, בידוע שזה מכרו לו האט אים פארקויפט, און פאר דעם איז טאקע אנגעקומען די מן צום נייעם באלעבאס. וכן איש ואשה שבאו לפני משה לדין, זה אומר היא סרחה עלי, זי איז די וואס איז שולדיג דא אויפן גט, מיר ווילן זיך גט'ן אבער זי איז שולדיג, זי האט געטון זאכן פאלש, און איך וויל נישט צאלן קיין כתובה. והיא אומרת, און זי זאגט ניין, הוא סרח עלי, ער איז שולדיג, ער דארף מיר יא צאלן א כתובה. איז אמר להם משה, זאגט משה, לבוקר משפט, לאמיר ווארטן אויף מארגן, למחר אם נמצא אומר בבית בעלה, אויב די אומר, די מאן קומט ווייטער אן פאר די פרוי ביי איר מאנ'ס שטוב, בידוע שהיא סרחה עליו, ער האט נישט געוואלט פארשיקן, נאר זי וויל יעצט אוועקגיין, דו האסט זיך אויפגעפירט פאלש, אויב אזוי איז עס דאך קלאר דו ביסט שולדיג, ער האט זיך אויפגעפירט כבוד מיט זי, אויב אזוי די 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 עסן, איר עסן נאך אלץ אנקומען ביי אים, פארשטיי איך okay זי איז די שולדיגע. נמצא אומרה בבית אביה, פארקערט אבער, אויב די אומר טרעפט זיך ביי איר טאטע'ס שטוב, בידוע שהוא סרח עליה, אז ער איז געווען די שולדיגע די מאן, ער האט זיך נישט אויפגעפירט די וועג וואס ער דארף זיך אויפפירן, איז פאר דעם נעמט מען איר portion מען שיקט עס צום מאן, צום טאטן, צו זאגן פאר די מאן כאילו דו ביסט שוין מער נישט אין טשארדזש דא, מען געבט דיך מער נישט דעם זכות זי אויסצוהאלטן, און פאר דעם ווייסטו זייער גוט דא, דארף מען יא צאלן א כתובה אדער דארף מען נישט צאלן א כתובה. ברענגט די גמרא יעצט נאך א פסוק לגבי די מן. כתיב, אין איין פסוק שטייט וברדת הטל על המחנה לילה. פשט איז לכאורה אז ס'איז ממש אריינגעקומען אין די מחנה. וכתיב אין נאך א פסוק שטייט ויצא העם ולקטו, אז די אידן זענען ארויסגעגאנגען עס צוזאמקלויבן. וכתיב אין נאך א פסוק שטייט שטו העם ולקטו, שטו איז פשט מען האט זיך ממש אויסגעשפרייט אסאך ווייטער. איז דא כיצד וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא צדיקים ירד על פתח בתיהם, די צדיקים, זיי שטייען אויף אינדערפרי, ממש על פתח בתיהם מען טרעפט דארטן די מן. בינונים, יצאו ולקטו, זיי שוין ארויס געגאנגען און גייען אריינברענגען די מן. רשעים, שטו ולקטו, זיי האבן זיך ממש געדארפט אויסשפרייטן און גיין זוכן וואו ליגט זייערע מן. נאך אזא סארט פסוק, כתיב לחם. איינמאל ווערט די מן אנגערופן לחם, פשט לכאורה א זאך וואס איז גרייט צו עסן גלייך, וכתיב עוגות, אין איינעם שטייט א זאך עוגות, פשט אז מען דארף עס נאך באקן, וכתיב וטחנו, אין איינעם שטייט ממש מען האט עס געמאלן. איז דא כיצד? צדיקים לחם, פאר די צדיקים איז געווען ברויט, נישט פשט ס'איז געווען ברויט, ס'איז געווען גרייט אזוי ווי גרייטע ברויט. בינונים עוגות, פאר זיי איז געווען עוגות מ'האט זיך געדארפט באקן, רשעים טחנו בריחיים, זיי האבן עס נאך געדארפט גיין מאלן אין א ריחיים. או דכו במדוכה, זאגט אונז די פסוק זאלסטו וויסן אז וויאזוי האט מען עס געמאכט, שטו העם ולקטו, וטחנו בריחיים, או דכו במדוכה. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר רב, ואיתימא רב חמא בר חנינא, מלמד שירד להם לישראל עם המן תכשיטי נשים, צוזאמען מיט די מן, נישט נאר געווען די מן אליין, נאר ס'איז מיטגעקומען תכשיטי נשים, גוטע perfume פאר די פרויען, דבר שנדח במדוכה, זאכן וואס מ'האט שפעטער צושטויסן אין א מדוכה. ווייטער די זעלבע פסוק, ובישלו בפרור, זאגט אונז די פסוק אז מ'האט עס געדארפט באקן אין א קדירה, מ'דארף עס קאכן אין א קדירה. אמר רב חמא זאגט רב חמא מלמד שירד להם לישראל עם המן ציקי קדירה, אז מיט דעם, מיט די מן, חוץ דעם וואס מ'האט שוין יעצט דערמאנט די בשמים, איז אויך מיטגעקומען תבלינים, גוטע spices, א זאך וואס מ'קען שפעטער בעסער מאכן די קדירה. נאך א פסוק, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר. איז אויף דעם זאגט די גמרא מאי בבוקר בבוקר, דא רעדט מען פון די מתנות וואס מען האט געגעבן פאר די בנין המשכן, איז מאי בבוקר בבוקר, איז אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מדבר שירד להם בבוקר בבוקר. פון איינע פון די זאכן וואס זיי האבן באקומען בבוקר בבוקר, דאס האבן זיי געגעבן א מתנה ווען מען האט געבויט דעם משכן. מלמד שירדו להם לישראל אבנים טובות ומרגליות עם המן. חוץ דעם די אלע זאכן וואס מען האט שוין יעצט דערמאנט, איז מיטגעקומען שיינע שטיינדעלעך און שיינע pearls, איז אלעס מיטגעקומען מיט די מן. נאך א פסוק והנשיאים הביאו את אבני השוהם, איז פשוט מיינט עס די נשיאים, זיי האבן דאס געגעבן. אויף דעם זאגט די גמרא תנא, די ברייתא זאגט אונז, נשיאים ממש, די וואלקענעס, זיי האבן דאס מיטגעברענגט. וכן הוא אומר, נשיאים ורוח וגשם אין, ס'איז דא די וואלקענעס, אבער רוח און גשם דאס איז נישט דא. נאך א פסוק והיה טעמו כטעם לשד השמן. אמר רב אדא, אמר רבי אבהו זאגט רבי אבהו, מה שד זה, תינוק טועם בה כמה טעמים, אזוי ווי א קינד וואס זייגט פון די מאמע האט אין דעם כמה טעמים, אף המן כל זמן שישראל אוכלים אותו, מוצאין בו כמה טעמים, טרעפט מען אין דעם עטליכע טעמים. איכא דאמרי לשד ממש, אז די מן צוגעגליכן צו א שד. א מלאך החבלה, מה שד זה מתהפך לכמה גוונין, אזוי ווי א שד קען זיך אויסדרייען אמאל א מאן אמאל א פרוי, הויעך קליין דיק דין, אף המן מתהפך לכמה טעמין, איז אויך די מן קען זיך מתהפך זיין לכמה טעמין.